Przed Wami niezwykły porcelanowy świecznik z manufaktury von Schierholz, jednej z najbardziej cenionych niemieckich wytwórni XIX i XX wieku. Widzimy tu dwa urocze putta, trzymające bogato zdobione ramię świecznika. Całość ręcznie malowana z delikatnymi kwiatami i złoceniami, charakterystycznymi dla stylu rokokowego. To przykład kunsztu, w którym każdy detal ma znaczenie. Od zaróżowionych policzków aniołków po misternie wykonane różyczki. Takie wyroby powstawały w małych seriach i do dziś są poszukiwane przez kolekcjonerów porcelany. Schierholz słynął zwłaszcza z figuralnych kompozycji właśnie takich jak ten świecznik, łączących dekorację z funkcją użytkową.